D acu-tt, d acu-tt? Tamedyazt-iw d asaflaw, tɛedda akkin i yiɣallen. Tamedyazt-iw d tamacahut i wuḍan d yimɛawzen. Tamedyazt-iw d tamsefrut i wid ara tt-iḥerzen. Tamedyazt-iw d tasarut i kra n tewwurt iɣelqen. Tamedyazt-iw d timeqqit n nnda i kra n tjeǧǧigt iqquren. Tamedyazt-iw d abeckiḍ, d lmuna i yimnayen. Tamedyazt-iw d akerṭuc i tmeɣra yesduffuɛen.